Hello? Hello? Can you hear me, please? Hello? It's me, the Fruits of the Rap Presenter Ron speaking. Can you hear me? Alright. So I'm going to tell about the muffler Karbi Pohong. I mean, okay, fine. You are now listening to Violence. Neli henlo the Fruits of the Rap Presenter Ron, neli kaike sangpher keron lapen kaike neli lamthe kepardon, nang ingnek soi netum adon, neli henlo Karbi Anglong adon, don ko pakarna muskil nahi, don ko pakarna namumkin hai, kyunki me langso kachongho, nahok ta le thekthe abang po hem tot pong se bhari kethek hem tot pong se chesok klek. Yeah. Pini nangcheklang amodel lar Facebook along dress kachelar kelang me rinti hot sisa adon neta ne ning jokdun se adon chelon ulo. Non kepami ponthu a-dress do, vamkok abang, thokpok si pinchong rong, Karbi necktie pupu si pinchong. Lapen leg dhon leg theki haihui kechekok kedet si vamkok abang si leg dhon ke leg theki pinchonglo. Mo kevang je uve abang ke leg dhon leg theki si vamkok pinchong tahai bobon. Yeah, lapen adhek abang ke lapu henlo, poho pen si rikong be pot pinchong, poho henlo irikong lo pu ason, ente me meeting along ke rikong lo ma ephu chiphungpo. Lason ya ta pinchong abang pinchong, ta henlo netum achong pu ason. Yeah, aha. Lapen non malom hot model atum kepinchong pon akimi dolang. Poho pen si arloso aning along kacheper theklong, lata cheper phuli pho lapen paklang rimram ason jo lapu ap. Is. Oh, yeah. Oni, poho pen abang ke nangli ning along cheper ik ri jer ik pen le cheper iknon. Poho ke nelitum pinso po atum iphu along si kachepho hormu le. Lapen aman ta the-o binong. Ente, poho le cheper rong lo tangte nelitum pinso po atum ke jir iklo ma chephong nangpo. Sekok jir ik lahai hui le cheper iknon ni dei. Pute Facebook a-founder Mark Zuckerberg ta aning oi lapu. Yeah, nangli chepa sexy ji pute English achoi le chingthang iknon ni. Choi so haihui ke chingthang tame. Athe choi so mokha ke chingthang tame pusi English babu atum ta semar ponlo kephang ok apotor aphan. Bonta poho pen abang ye. Choi so pinchong nangne ni ya ho, lake pinchong nangne hu. Ekdom sik style lo. Ne nangchoning rilo. Ne ri chimun kep pas tame nangchordomlo poho pen abang ke choi so pinchong ri ho. Kalite ne nang ik ke therang meme poho. Dei ni ho, choning rilo dei. So I love you Karbipi nang hello le sami. Eson alam do dei. Mande, hala aning kehang pinso a-boyfriend kopu apoho tong alak aning chingsam ong dong cheper irong ma. La tame tame milo yo. Seta ni. Yo hele ning dok seta di. E boyfriend apoho pu seta mi lahai abang cheper iri dei ho choning rilo. Lake ekdom mood haram ni pu. Neli ta ning hang arloso kedo. Seta mo, ining hang arloso, ining dokpiklo pu amat api ne chi-umdun hame, chokche dei mati. Ase lake choning rilo dei. Mane hala, kachingthang me do, kachingthang no do labang ke la, aman chepisi me methang Karbi a-dress mati dei ni. Neli di pusi te rap presenter ahin mara choning ridunlo dei ho. Ning joy nong ne dei ni ho. Te Karbi ja. Muda do rap aja. So I'm requesting you again and again, please don't do that because it's our own culture. Because it's our own culture ना, इसलिए हम लोग भी Lasi neli Karbi akhei pechang verna, Karbi lammet melu thakar verna, Karbi aterang do-an sitame ning isi pen dora Karbi akhei ning isi donang pu-an pensi neli ington ponkoklo, kardom.